usaldusena või mine võtta kinni rassina, usundina. Siia maale väga kahtlane on ta aastatuhandeid pikk olnud ja tema ajalugu ulatub vaatajatele haaraugid ja püramiid ja kõike muud. Jutt on selgelt teile kindlasti aru saadavalt juutidest, ehk siis praegusest Iisraeli riigist. Territoriaalselt juba ta täitselt Eesti, soolikas on paras jagu ja kui kussiga hakkad sõitma, siis saab Eestist küll ühest otsast teise palju kiiremini kui seal. Aga sellest hoolimata on sinna väikesele maalapile kogunenud praegu vähemalt kolm väga võimast usundit, kes pikk arvavad, et see on nende kodu maa, kõige rohkem arvavad seda juudid ise. Ja te olete õige teel, proova. Pool vastust on teil vähemalt käes. See on... Ja mis Venema? On ikka see suure lai.
selle kirjutas Aleksandrov 1943. aastal võttis Stalin selle ametlikuks hümniks, sinna seda oli internatsionaal, pärast internatsionaal komiteeni hümniks ja siis oli juba see, siis oli see, jaa, väga õige. Kõik see õpetaja vastas ära. Tubli! 5 punkti maksin koha kolme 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 kes suvitas Keila joa, suviti. Selles samas lossis, mis on nüüd kenasti korda tehtud ja tõesti juba väga uhtelt välja nägema. Saargi mida siin küll, isegi 2 korda käis. Tolle ajal, nagu me teame, lennukliks suhtes vähem, isegi raudteed ei olnud. Ta tuli oma standard jahiga rebeli alla ja saab kohtas tõndidega Keila joa. 2 korda käis Vene saar Lofil külas ja ühel õhtul olla väga hea interpreet, väga hea elu ja väga hea viimilikunistik. Tema esimest Euroopa lavadel takistas ainult tema aade seisus. Seda peitud olla häbiks, kui aadlik läheb lava ja kui midagi käsub. Aga omade vahel võiks musitseerimist olla rõi. Oh!